Helo, ni di'r Teulu Owens o'r Hewl. Enw fi di Sean, mae'n ailgylchu. Mae Rowley, mae'n 4. Cled yn 1. A Beatrice, mae'n 4 oed. Da ni fel unrhyw deulu arall, I suppose, yn trio gwneud gymaint y fedrwn ni. Trio rhoi gymaint yn y bin glas y fedrwn ni. Bin oren y bwyd. Dydy o'n hawdd, dwi'n gwybod hynny. Ond wrth weld rhaglenni ar teledu er enghraifft, yr effaith mae'n cael ar y byd, mae yn neud ni feddwl ac trio defnyddio gymaint y fedrwn ni. Oeddech chi sôn chydig bach ynglyn â'r bin oren, mae'r gwastraff bwyd, y gwasanaeth yna yn mynd i fod yn newid, mae angen i fwy o bobl wneud. Pa mor bwysig ydych chi'n meddwl bydio bod yna gam tebyg i hyn yn digwydd? Doeddwn ni'n mynd allt be oedd y broses ochr y bwyd am ei gyfaddau nes i mi ddarllen rhywbeth y diwrnod y blaen. Be sy'n digwydd os ydy bwyd yn mynd fewn i'r bin du wrth i ddweud i'r landfill. Mae o'n cael effaith ar arno ni yn fwy nag yn ei feddwl lli. So eto, da ni yn trio oherwydd hynny lli. Felly, ydych chi yn defnyddio'r gwasanaeth. Fe ydych chi roed y siampla ni o be ydych chi'n roed yn y bin, yn y cadis oren? Mae gen i compost bin adre lli. Mae lot ohono fo'n mynd i fanno. Mae yna rhai pethau sy'n methu mynd i fanno yn mynd i'r bin oren. Potato peelings, etc. Fel enghraifft. Be fysa'ch negas chi i rywun sy'n cysidro gwneud lot mwy o ailgylchu bwyd? Mae di wneud i mi feddwl lot, so dwi'n meddwl na just gobeithio wnaethon ni mwy o bobl feddwl ar yr effaith mae'n gael yn ni. Da ni wedi trio wneud ymdrech fwy'n ddiweddar, a mae yna llai yn sicr yn mynd i'r bin du gyda ni yn ddiweddar, so mae o yn bosib.